Atenson pessoas, sta li so pa N alerta nhos ma sa ta gasta dinheru na TikTok sen di persebi. Pur izemplu, nhos ben nhos ta pensa demu ma prizenti sta baratu demus i oras ki bu kunpra un demu un kuza di 2 eru o 3 eru pa bu manda un algen un prizenti oji, manhan bu ta kunpra 5 eru, otra manhan bu ta kunpra 10 eru. Bu manda algen prizenti, bu faze algen prazer, óras ki ta txiga fin di mês, alvês si bu poi na konta, N ten serteza absoluta ma si bu poi na konta, na fin di mês bo ki ten ábitu bu ta manda prizenti na TikTok. Ó ki txiga fin di mês N ten serteza Si bu faze konta mesmu, bu ta oia klaru ma bu sa ta izajera. Aves kel dinheru ku ta manda na TikTok é un prizenti virtual, é un prizenti di ami so pa faze un ifeitu na ekran, dipôs algen ki sta tras di tela ta fla obrigadu, mersi, nha manu, bu é baral, kes senas asi. Kel algen e sta so na faze trosa di bo pamodi sor ki fitxa si live ki fitxa si live modi sta flau e ke ba faze konta di amo na tudu ki bo gasta bo gasta 10 kel otu ia gasta 5 kel otu ia gasta 30 kel otu ia gasta 50 kel otu ia gasta 100 aplikason di tiktok e ta fika di amo kuazi maioria Ael kel poku ke ta fika ku el, ma el ta fika kontenti pamodi el ta fla kes dodu la tudu dja manda-m prizenti, nha nha nha, es ta fla dema jogu, jogu, jogu ke? A otu ta fla no jogu N ta ganha luva, N sa pasa di nivel, ganha nivel u ke? Kuse ku sa ganha? Hã? Fla-m kuse ku sa ganha? Ganha kuse ku sa ganha? Ami N ku é nada ku sa ganha na TikTok. Non ser kel dinheru. Alvês kel dinheru, pa ke ke ta sirbi? Alvês bu pode kunpra kumida ku el, bu pode paga un kuza ku el, bu pode invisti. Tenpu 30 eru bu pode invisti, 40 eru bu pode invisti. Ou pode manda bu família. Bu ten bu irmon, bu ten bu primu, bu ten bu fidju, bu ten bu irma, bu ten bu dona, bu ten Bu ten algen ku pode manda kel 5 eru e ta fika obrigadu. Ma bu ka ta manda, bu sta li na TikTok bu ta karega, bu ta fika ta manda flanu si kilanu ves ki nen bu ka konxe ka se nen ki rasa ka se di undi ki ben. So pamodi e sa ta fla nha manu, pamodi tudu dia ta lansa live bu ta subi na si live bu sa nhe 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 bu sa faze barulhu ku el asi si. Minis, no nu toma konsiensia ku si ki nu sta nel. Pamodi kel kuza li ya bira abusekadu. Pamodi ki N sa ta fala nhos keli? Pamodi ultimus tempu N sa fasi parti di un nogósiu ki ta fala xogu. E ka pamodi N sta li N sa ta ben bendi nha nogósiu, ntende? Pamodi mi N ta fala ku algen nha nogósiu mi N ta ba N ta fala ku bo. Si bo ntende u ku kre aseita pa nu trabadja djuntu, e sima un trabadju, sima N txoma-u pa N fla, yo, fulanu, i nha patron sta meste un trabadjador. I e ta meste un mason, e ta meste un serbenti. Es ku sta dispunivel, bu ba oia ku nha patron i nho sta fala, bu ta oia si presu sa ta da di akordu o asi, e pudi faze un kontratu, nhos pudi trabadja. Nton, e sima mi, dama ki N ta konsedjau pa bu entra na nogósiu ku mi, i dama na u ki N ta abrasa gosi, bu ntende? Nton, ma ki gosi N ata é tudu ma ki algen sta busekadu na kes kuza di TikTok li. Pamodi últimus ténpu, N tivi ta fala ku un, dja N fala ka un pesoa ki N fala ku el, si un pesoa e nen ka sta faze kel vídiu li, mas N fala ku kuazi 5 pesoa pesoal. É pesoa ki kada un ki N fala ku el ta fla, ué, interesanti. Ó, ki N da-m, ki N fla-l tudu bazi di nogósiu, ma ki nogósiu ta funsiona. I kel pesoa, el ta fla-m, ué, nes momentu i N sta un bokadinhu asi, N ka sa ta, N ka tene, da-m, el ta fla-u klaru, é dinheru, el ta fla, N ka tene dinheru, N ta spera fin di mês, nton é si N ta entra. Mas kel pesoa. Tudu dia nha tele ta manda un eru, dos eru na TikTok. I dipôs kel mésmu pesoa N tenta faze-l un análisi di TikTok. N fala ku el na privadu, N fla-l, Oi, N pode pergunta un kuza? El fla-m, Kuzê? N fla-l, Oi, mi ta odja tudu dia ku ta manda prizenti na na TikTok, kel prizenti ku ta manda é ka prizenti ku ta mandadu ku ta troka, pamodi prizenti ku ta mandadu, si mandadu 5 eru, bu ka sa troka nen un eru. Si ta mandadu 20 eru, bu ka sa ta troka nen 2 eru, 3 eru. Ker ken ta gasta 20 eru ku bo, dama mi ta karega 20 eru, oras ki manda ki aplikason panha tudu kel restu, ami ta fika ku zeru, 2 eru, 10 eru sin troka, dama é un prizenti pa manda, pamodi kes kusa la é tudu N sabe ma ke ta funsiona, ora ki N troka pa manda, e ta dan dama 100 pesa, 200 pesa, N ka sabe, si N poi na analiza N sabe tudu kuma ki ta da, mas e ka ta dau nada. Dipôs algen ta fika ta fla, Ué, i. Nau, mi N ka ta pode nha TikTok, N ta kusa. Nton, kel algen, sima N ta atxa-m pa N ka sai di kaminhu, kel algen ki N fala ku el, N fla-l kuzê, kantu ku sta gasta na TikTok pa mês. El fla, Bon, kre N ka sabe. N fla, Oli, bu ten ki ta pega konsiénsia pamodi kes kuza la. I N pasaba pa el ki N fla-l. Mas é ka kiston ma mi N gasta dinheru na TikTok. Dja N karega na TikTok i manda algen prizenti pamodi kuzê? O termu, pamodi N odja kuzê ki, pa N odja kuzê ki algen krê, pa N odja kuzê ki algen ta analiza. Nton, kel algen li, kuzê ki el fla-m? El fla-m, N ka sabe. N fla-l, Faze kónta, bu fla-m. El fla, Sima últimus ténpu N sta diskubértu, mas bu sai na Fransa, undi N ta sta, ne? I ten algen ki ten dikuvertu, demu, demu su ka tene dinheru na banku, pode pasa te. Ten algen ki ta pidi 300 euro, ten algen ki ta pidi 600 euro di plus pa el pudi pasa na si na si diskubertu di Mesmu si ka ten dinheru el pudi tra 300 euro a mas. Ten algen alves ta tra 2000, ta dipindi, ntende? Kada algen bo ta pui sima bu kizer o ta dipindi tanbe di dinheru ki ta entrau tudu mes ki banku ta dau kel plafon ki bu pudi pasa, ntende? Mas kel algen el fla, ue mi sta diskubertu i i si N fazi konta na TikTok parse-m Kel mel dja N gasta kuazi 300 euro. Dipôs N ri. E fla-m, dipôs N fla, Ueli, é mesmu kuza ki N sta fla-u. N fla, N sta fala-u di nogósiu, N sta tenta mostra-u un kuza dretu, mas abo sta fla-m sô ma bu ka ten dinheru. Mas N ten serteza, oji ô manhan, N ta bai N ta odja-u na TikTok ta manda algen prizenti. Dipôs, e ka fla, e ka fla ma e ka sa manda kuzê, mas e fla, N ta pensa kel kel la, ma xa. I e bo, kel kuza li é si. Mas, minis, sen akredita, nu ka fala, é sima ki un droga, bu ntende? Nu ka fala ki nu ka fala, N vira logu, nen pasa nun live, N atxa-l so ta manda prizenti. Na kada prizenti ki e manda, si bai na na lista di prizenti, tu e kantu ta kusta. Bo su bai na TikTok, su kumpra 200 pesu, kantu ta kusta? Da mutu el ken. A ta manda un prizenti ki ta kusta 100 pesu, 200 pesu, si kantu ki e gasta i e kel ora. Nton manhan e torna gasta mas mas 100. Nton e si. Mininu, nu toma konsiensia ki kuse ki nu sta nel. Pasa di nivel, monta nivel. I i modi sta fla, ajuda nha ekipa. Kusa ku sta ganha ku kila? Mininu toma konsiensia kel dinheru nu invisti na un kuza. Mi nka sta fla pa bu entra na un kuza. Invisti na un kuza, kunpra un kuza. Kunpra un kuza bu poi la na kaza, un bon un kuza ki un dos dias si grota tu na bendel. Bu ntende? Pa bu gasta kel dinheru ou dexa na bu banku. Ultimu tempu N fala ku un pesoa e fla-m, Wellys, antis di N entra na TikTok N tinha ikonomia na nha banku, ma oji pa N fla-u kel dinheru N sa ta oia, sa ta dixi tudu dia, N pode fla-u N sta kuazi na zeru. É várius kazu, ya N papia, N fla-u ya N papia nhos ku 5 algen, N ka ta da nhos pa N konta tudu na kel vídiu li. Pesoa, nu toma konsiensia, nu toma konsiensia kuzê ki nu sta nel, minis. Pur favor ki N ta pidi nhos. Ten algen ki sta na Kau Verdi ta karega pa manda algen i prizenti na TikTok na ki sta na Europa, na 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 otu país. É kuzê minis? Bon, N ka sa fala antis ki si pa si N poi na fala li é mutus kuza, ntende? I é so pa N alerta nhos. Ken ki ta konprende, ta konprende. Ken ki ka ta konprende, bon. Ken ki konprende, partaja kel vídiu li ku ses amigu i. Pa ten más, ten más.